Paralel Evrenden Geekler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. İsmimiz uzun, özgünümüz yüksek bir şekilde siz 21 kişiye video çekmeye devam ediyoruz. Bugün şömine başı sohbetle beraberiz. Ve bugünkü konumuz sanırım neydi? Unuttum bak. İnanamıyorum, unuttum. Dilimin ucunda. Fanatik insanlar hakkında konuşacağız ve fanatik insanlar deyince akla ilk ne geliyor? Fenerbahçeliler. Evet, Fenerbahçeliler hakkında konuşacağız. Ben normalde takım tutmayan birisiyim. Umurumda değil futbol işleri falan. Zaten benim şöyle bir huyum vardır. Oyunu ben oynamıyorsam izlemem genelde. Çok zor, öyle ne bileyim. Hiç bilmediğim bir şeyse ve merak edersem izlerim. Onun dışında hiç izlemem. Sıfır. Gidip hani ne bileyim YouTube'dan oyun videosu açmam, ne bileyim yani gidip bir spor izlemem. Ben yaparım. Ben yapmadığımda da sinir oluyorum. Mesela çünkü şey oluyor. Yani mesela Can abinin sohbetini açıyorum. Gidiyorum sohbetini açıyorum. Minecraft oynuyor. Deliriyorum, hani böyle şey oluyor. Ulan oraya koyulurum ulan falan diye böyle deliriyorum. Evet, hani biraz şey bir adamım, hani biraz Minecraft sulusuyum, Minecraft hırslısıyım denebilir. Deliriyorum ama yani o kadar çok oynadım artık, hani bütün detaylarını neredeyse bildiğim için oyunun. Hani adam böyle bir şey yapıyor, hatalı yapıyor falan öyle, kendimi kesesin falan geliyor artık. Deli oluyorum hani. O yüzden sohbeti yani sohbeti dinlerken hiç izleyemem. İşte bütün spor camiasına karşı, hani o yüzden de hiç spor mu var, hiç ilgimi çekmez. İzleyene de tabii ki de lafım yok ama iş fanatikliğe binince ben orada biraz şey oluyorum. Wow falan oluyorum. Çünkü şimdi Fenerbahçeli fanatiklerden önce birazcık normal fanatikliğe bakarsak, ben fanatiklik benim için şeyde bitti. Hani o uçurumun son noktasıydı zaten fanatiklik. Ben çok karşıydım. Orada böyle şu lafı duyduğumda hani bitti, tamam, fanatiklik iğrenç bir şeydir. Bunun son hali iğrençtir hani dedim. Virüs dönemindeyiz biliyorsunuz. Ve baktım mesela benim babamla kardeşim Trabzonsporlu. Karşı takımın ne bileyim karşı takımın düşman takımı hepsi oluyor. Düşman takımın oyuncusu hastalık kapınca, virüs kapınca sevindiklerini anladım ve dedim ki oha, hani çünkü bu sadece bir spor, yani bu spor, hani başka bir şey değil, sadece spor. Yani bir insan hasta olmasına değecek bir şey değil, hani anladınız mı? Ne bileyim bir şey deseler bana, atıyorum ben Trabzonsporluyum, atıyorum ki deseler ki Trabzonspor kazanacak ama bir insan hasta olacak. Hasta olmasın abi, kazanmasın, hani bir insanın hasta olmaması daha önemli bence. Bir oyun yani, bu en sonunda bir oyun. Nasıl desem, o 90 dakikayı geçirdikten sonra gerçek hayatında kafana takıyorsan bu bir sorundur bence, yani sporda. Hadi tamam, yine takarsın da hani böyle ne bileyim hayatını etkiliyorsa bu çok büyük bir sorundur. Hele başka insanların hayatını etkilenmesi seni mutlu ediyorsa bu rezilliktir bence. Bu çok büyük bir rezilliktir. Çok büyük bir hastalıktır. Ben spora karşı böyle bakıyorum. Ama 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 Fenerbahçeli bazı fanatikler, toksik fanatikler beni çok şaşırtmayı başarıyor açıkçası. Hani böyle şey diyorum, böyle wow, hani nasıl bir fanatiklik lan bu falan diyorum. Hani wow diye şaşırabildiğim zamanlar oluyor. Çünkü hani abi falan oluyorsun. Hayran kalıyorum bazen adamlara. Hayran, hani ne oldu baba? Arkadaşlarla konuşuyoruz baba. Evet. Evet, baba baskın oldu, buraya kesmeyeceğim. Birazcık doğallığı yakalayalım. Eee işte hayran kalıyorum abi bazen adamlara, hani o kadar bakış açıları o kadar kötü, o kadar rezil ki. Hani şey alıyorum. Ne yapıyorsunuz oğlum siz falan diyorum hani. Çünkü abi hani ne bileyim, bir insan takımına asla laf ettirmez mi ya? Bu kadar önemli mi? Çünkü bak, sen oynamıyorsun. Sen kazanmıyorsun. Seni ilgilendiren hiçbir durum yok, hani aslında hani benim için o yüzden birazcık da değersiz, hani orada benimle ilgili hiçbir şey yok. Ne bileyim, hani bir takım kazansa ben kazanmayacağım ki, ne ben oynadım ne destek oldum, anladın mı? Hani şey, hani ne bileyim, üstüne kumar bile oynamadım,
kumar oynamıyorum bu arada. Yanlış anlamayın da hani. Yani üstüne oynadığım hiçbir şey yok. Ve üstüne benimle ilgili hiçbir şey yok üstüne. Tamam mı? Oradaki kazancın. Ve ben bundan mutlu oluyorum. Ben buna da karşıyım. Ve adam laf ettirmiyor. Laf ettirmiyor hani o takıma. Hani ulan sana ne? Hani senin takımın bile değil olsa. Sen sadece o takımı destekliyorsun hani. Ve desteğin de sadece şey. Ben Fenerbahçeliyim. Hani sana ne olan lafına eden eder. Ben buna çok sinir oluyorum. Hani çok da saçma geliyor. Çok gülünç geliyor bana. Hani wow, ne yapıyorsun oğlum sen? Anladın mı? Yani hiç laf ettirmemek bana garip geliyor. Çünkü laf etmen gerekiyor yani. Çünkü gidip de Beşiktaşlı'nın, Allah'ın işte Allah'ın Galatasaraylısına, Allah'ın Trabzonlusuna, Allah'ın Beşiktaşlısına laf ediyorsan kendine de laf ettirmek zorundasın. Hani böyle bir bu işleyiş budur. Yani artık fanatiklik öyle bir olmuş ki yani futbolun kölesi olmuş. Ben mesela buna da çok korkuyorum. Benim kardeşimde bu sorun var. Yani futbola o kadar odaklanıyorlar ki insanlar. Futboldan başka bir uğraşları kalmıyor. Futboldan başka bir uğraşı kalmayan insan futbola sarılıyor. Futbola sarılan insan ne bileyim fanatik oluyor. Fanatik insan zaten Allah affetsin hani. Hele hani başka hobisi yoksa, başka tutunabileceği bir dal yoksa yani Allah affetsin artık o gidebileceği kadar gidiyor. Benim kardeşim şu anda böyle günde böyle 4-5 saat futbol izliyor. Böyle futbolcuların adını soyadını biliyor. Böyle, böyle alt ligden şu abi baba şunlar transfer olacakmış falan diye manyak oldu böyle. Futbol nerd'i oldu ama mesela şey geek olursun. Geek bir insansındır. DC yani çizgi roman okursun, ne bileyim film izlersin, dizi izlersin, oyun oynarsın. Anladınız mı? Hatta şöyle diyeyim. Oyun oynamayı sev, tamam mı bak. Oyun oynamayı sev. Futbol fanatiği olmak şöyle bir şey bence. Sadece futbol fanatiği olmak. Ee, Sen oyun oynuyorsun değil mi? Evet, oyun oynuyorum. Peki ne oynuyorsun? Sadece LOL. Benim için futbol budur. Sadece futbol oynuyorsun. Sen spor izlemiyorsun. Sen sadece futbol izliyorsun. Sen spor izleyicisi değilsin. Sen futbol izleyicisisin. Spor izleyicisi sadece futbol izlemez. Hani çünkü çünkü spor çoğuldur yani. Çoğu bir kelime sonuçta spor. Sen tek bir tane şey yapıyorsan o tek bir tane şey söyleyeceksin. Sen futbolun kölesisin. Futbol giderse sen de gidersin. Seni tanımlayan tek şey hele futbolsa sen rezil bir insansın zaten. Sen hiçbir şeysin sen. Çünkü bir insanı sadece tuttuğu takım tanımlıyorsa zaten hani bu rezilliktir bence. Bu kadar tarz sahibi olunmaz mı yani? Bu kadar anti tarz hani. Anladın mı? Başkasının artık tarzıyla, başkasının oyunuyla kendini övmek. Hani wow. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne biçim saattir? Güneş sandığımdan daha erken çıktı. Oh. Evet, camları yavaş yavaş ısıtıyor güneş. Neyse. Bu beni çok şaşırtıyor. Bir de abi hani bazıları artık o kadar ekstrem ki aş diyorum hani böyle yani yorumlarını okurken falan böyle artık gülme krizi geçireceğim abi ben benim bu işe girmemin, bu YouTube işine, influencer işine girmemin bir nedeni de linç yemek arkadaşlar. Ben insanları gıcık etmeye bayılıyorum ama bakın bayılıyorum değil, bayılıyorum hani. Deliriyorum abi insanları gıcık etmeye. Hele böyle ne bileyim çok büyük zaafı olan, mesela çok büyük bir fanatikli olan insanları gıcık etmek kadar zevkli bir şey yok bence şu dünyada. Ve Fenerbahçeli insanların gıcık olduğunu görünce yağlarım eriyor. Böyle şey oluyorum. Ay Allah'ım hani sana şükürler olsun bu adam var hani. Çünkü o kadar aptal şeyler yazıyor ki yani şu yine ben Can Sungur camiasını izlediğim için Can Sungur Civilization oynuyor. Yiğitcan Erdoğan falan oluyor. Yiğitcan Erdoğan gelip Fenerbahçe'ye laf ediyor. Üzgünüm ama ben sizin yayınlarınızı izleyemiyorum falan. İzleme ulan hani. Yani o kadar komik geliyor ki yani takımına laf edildiği için o ortamda bulunmayan insan var yani. Lan ne olacak? Etsinler. Ne var? Takım lan bu hani. Çok komik geliyor bana bu. Yani öyle gıcık oluyor ki, öyle fanatik olmuş ki artık kölesi olmuş çünkü laf da ettirmiyor. Çünkü başka yapabileceği bir şey yok. Böyle sen benim takım laf edemezsin, tamam mı? Sen benim takımıma laf edemezsin falan oluyor böyle. Ben
Ben deliriyorum. Oh diyorum. Ay Allah'ım. Ay ay bunu gıcık ettiniz. Bakın ben normalde Ekşi Sözlük umurumda değildir. Orada yazılan yorumlar zaten hiç umurumda değil. O yüzden hani hiç ne denir ona hesap da açmadım. Geçen dedim ki ulan hani ben neden hesap açmıyorum? Bir şey ya bir şekilde bir başlık oluştururum. Toksik Fenerbahçeliler diye. Giderim akşama kadar 5-6 paragraf Fenerbahçeliler hakkında yazarım. Aşağıya toplanır Fenerbahçeler toplanacak ya beni linçlemek için. Beni linçlerler akşama kadar. Benim de yağlarım verir orada. Çünkü e, Twitter kitlesi yani Twitter kitlesiyle Ekşi Sözlük kitlesi neredeyse aynı zaten. Twitter kitlesinin yani birisini linçlemesinin tek sebebi gıcık olmasıdır hani bir anlam içermez orada bir altyapısı yoktur bir derinliği yoktur o lincin aslında. Yani ben o insanları gıcık etmeye bayılıyorum hani öyle zaafları var ki o insanların öyle basit insanlar ki bir tane laf ile bakın Fenerbahçe kötü bir takımdır diyerek adamı sinirlendirebiliyorsun ve bu o kadar basit bir zaaf ki yani. Ben bunu kullanmaya bayılıyorum ama gerizekalı Ekşi Sözlük. Bir de birazcık da Ekşi Sözlüğe laf edeceğim şimdi. Ulan Ekşi Sözlük. Bak sana hesap açacaktım. Gittim. İşte düz vites düz vites Hamdi diye hesap açacağım. İsmi koyacağım. Olmaz dedi. Hani burada Türkçe karakterler var. Sırf İngiliz koy dedi. Tamam ben de dedim ki hani böyle biraz Türkçe karakter olmayan bir tane isim koydum. Yine olmaz dedi. Ben de ne oluyor lan dedim. Ben de dedim ki tamam madem belki de birisi kapmıştır bu ismi bir şekilde. Çok unik bir isim ama. Ben dedim ki ulan Golden Babacık yazdım tamam mı? Golden Babacık. Kim yazmış olabilir şu dünya külliyatında? Yok. Yine kabul etmedi. Dedim ben hesap açamıyorum şu an Ekşi Sözlüğe ve gidip Fenerbahçeli gıcık edemiyorum. Bu çok büyük bir sorun bence. Gidip Fenerbahçeli gıcık etmek istiyorum abi. Hani böyle Fenerbahçelilere şey dediğinizi düşünsenize. Siz futbolun kölesi olmuş, hobilerinizden arınmış, yozlaşmış insanlarsınız ve sadece Fenerbahçe'ye olan hayranlığınız yüzünden kişisel sorumluluklarınızı bile atlatabilecek ahlaki olarak sınır tanımayan insanlarsınız falan dediğimi düşünsenize. Nasıl delirirler? Nasıl delirirler? Böyle şey olurlar böyle. Küplere binerler. Sen bize laf edemezsin. Sen bizi Fenerbahçe bize laf edemezsin falan diye ağlarlar böyle yorumların altında. Benim de yağlarım verir. Çünkü o adamların eleştirileri o kadar önemsiz ki, o kadar önemsiz insanlar ki. Onları gıcık etmek hem çok basit hem çok eğlenceli yani. Çok istiyordum ama şey olmadı yani. Bu nedir? Ekşi Sözlük yaptırtmadı. Ekşi Sözlük yüzünden giremedim. İyi, sağlık olsun. Ne diyelim yani. Biz de artık bu ortamdan bir şekilde yapmaya deneriz. Ya gerçekten insanların ya artık hani şey öyle bu enflasyon vardır ya ne bileyim sözün bile enflasyonu olur. Sözü çok söylersin. Espriyi çok söylersin. Sıktı derler ve sıkar yani. Bir daha kullanamazsın onu. Koca linç kültürünün enflasyona uğradığına ben inanamıyorum hani. Hani Twitter hesabım yok ama Twitter hesabıma gelip birisi beni linçlese o kadar umurumda olmaz ki. Hani o kadar umurumda olmaz ki. Bu beni şaşırtıyor yani. Ne bileyim bir Fenerbahçeli gelse beni linçlese o kadar takmam ki hatta öyle bir gülerim ki hani. Yani bu bana garip geliyor. Koca linç kültürünü sıfırladılar baya böyle. Benim gözümde artık linç kültürü diye bir şey yok. Birisinin beni linçlemesi benim artıma ama şey artıma değil hani kişisel gelişim falan değil. Ne hoşuma gidiyor olay bu. Ve yani lan yani Twitter'a bence bir akıl sınırı getirmeli ne bileyim 90 IQ'dan azı gelemez ya da EQ hani duygusal zekası şu kadar olmayan giremez falan diye bir sınır belirlenmeli yoksa bu ne abi gerizekalı Fenerbahçe şey deseler ya Fenerbahçeli misiniz evet lütfen hesabınızı Twitter'da açmayın falan diye böyle. Ama o zaman da biraz ayrımcılık olur. Yani çok çok büyük bir ayrımcılık olur. Yani her Fenerbahçeli sonuçta toksik olmak zorunda değil ama Fenerbahçeler yani ben şaşırıyorum. Benim için eskiden fanatiklikti. Sadece fanatiklikti. Fenerbahçeliler bir ay içinde sadece bir ay içinde hatta ya da 2-3 ay içinde diyelim. 2-3 ay içinde bayağı şey yaptılar benim için hani.
fanatikler ve Fenerbahçeli fanatikler diye kendilerini ayırmaya başlarlar ve bence bu çok büyük bir başarı lan. Hani düşünsenize. O kadar aptalca şeyler yazıyorsunuz ki 3 ay içinde. Mesela Mesut Özil geldi. Allah, Mesut Özil'in 100 bin tane insan izlemiş ya falan böyle. O kadar aptalca şeyleri bir ay içinde yapıyorsunuz ki artık millet şey demeye başlıyor. Fanatikler ve Fenerbahçeli fanatikler falan böyle olmaya başlıyor. Yani adamlar kendilerini ayırmayı başardılar ya. Bence bu süper bir başarı lan. Ya süper bir başarı ya. Hani çok iyi yani, böyle bütün insan ya, bütün ya Fenerbahçeli çok büyük bir topluluk toplanmış ve hani şey demişler sanki. Beyler, bu 3 ay içinde o kadar çok insanı boş yere linçleyeceğiz ve o kadar çok insanı rahatsız edeceğiz ki millet bize ayrı olarak hani millet bize ayrı bir birim olarak hitap edecek falan, böyle ne bileyim ayrı bir toplum olarak hitap edecek. Ya, süper bir başarı bence bu. Ama boş bir başarı da aynı zamanda hani. Çünkü ne hani şey böyle. Çünkü şey olacak mesela. Hani bir Fenerbahçeli birisi gelip bana Fenerbahçe hakkında bir şey dese, ay falan derim böyle. Bak normalde şey yaparım. Tamam, hani futbol hakkında konuşuyor. Biraz hassasiyeti var falan derdim normalde. Fenerbahçeli bir toksik adam benim yanıma gelse bu sefer adamı hayatımdan silerim. Hani şey değil. Yani adamla sohbeti azaltırım falan değil. Adamı hayatımdan silerim büyük ihtimalle. Çünkü bu adamların sonunu öyle bir gördük ki yani. İşte Fenerbahçe'ye laf ettiniz, artık sizden nefret ediyorum. Artık hani sınırı aştınız. İşte eskiden şöyle şöyle insanlardınız. Fenerbahçe'ye de laf etmeye başladığınızdan beridir sizi izleyemiyorum falan demeye başladılar ya. Ne? Git la senin yani, ne bileyim, o yani 10 tane, bakın bu kanalda 20 tane abone var, tamam mı? Onu boş abone diyebiliriz sanırım. Aslında değil, yok. Aslında 20 kere izleniyoruz Allah'a şükür. Hadi 20 abonede 20'si geliyor, tamam mı? Abi 20'si Fenerbahçeli toksik futbol taraftarı olsun. 20'sini de istemiyorum. Sıfır aboneye düşelim, tamam mı? Ona bile diyebilirim. Ciddi bak söylüyorum. Hani çünkü o kadar değersiz ki benim için o insanların düşünceleri falan. O kadar değersiz ki yanımda olmalarını istemem artık. Böyle kendilerini böyle rezil ettiler aslında. Ve yani benim için oyuncak oldular açıkçası. Yani gerçekten yani bir Fenerbahçeli insana baktığımda oyuncak görüyorum artık orada ve benim işime gelmiyor değil. Yani düşünsenize abi. Bir Fenerbahçeli gelecek. 7 paragraf boyunca size yazı yazacak ve Fenerbahçe hakkında 7 paragraf böyle, tamam mı? Böyle 7 paragraf böyle Fenerbahçe hakkında yorum var böyle. Yani işte nefret yorumu bir de, ve neden nefret etmiş? Çünkü Fenerbahçe'ye laf etti. 7 paragraf. Hani böyle şey düşünseniz abi. Evde oturuyorsun böyle. Bir adam senin işine gelmeyen bir yazı yazdı. Tamam, yani bir şey dedi. Basit bir şey dedi. İşte ne bileyim, Trabzonlusun ya da ne bileyim Beşiktaşlısın. Beşiktaş'a laf etti. Ya ben Beşiktaş'ı pek sevmiyorum. Yani pek yani ilkeleri pek hoşuma gitmiyor dedim. Ya gidip 7 paragraf yazı yazar mısın abi? Yani wow. Çünkü dedim yani 7 paragraf, ben bir şey hakkında nefret saçabileceğimi düşünmüyorum. 7 paragraf boyunca yani nefret, böyle nefret. Ya ne bileyim. Hatta şöyle düzelteyim. 7 paragraf bir şeye hakkında nefret edebilirim. Mesela Hobbit'e 7 paragraflık yazı yazabilirim, nefret yazısı. Ama gidip de bir insana 7 paragraflık yazı yazabilir miyim? Çok zor. Hani ne bileyim, Moffat level. Yani Moffat olması falan gerekiyor artık. Çünkü hani Moffat'ın Doktor Who'ya yaptığı, Moffat'tan nefret ediyorum ama adama 7 paragraf yazı yazabilir miyim? Yazamam lan herhalde. Hani artık hani şey yani, çünkü ben Moffat'tan ne kadar nefret ediyorum biliyor musunuz? Hani böyle artık adını duyunca falan böyle falan oluyorum, böyle çok sinirleniyorum adama. Çünkü Doktor Who dedim, hani böyle izliyorum Doktor Who'yu. 9. sezon artık bıraktım, hani Moffat Allah cezanı vermesin, sen ne yaptın doktoruma dedim. Bıraktım, ilk 4 sezona geri döndüm yani, sarılarak koşarak geri döndüm. Yani evveliyatında yani yine de adama 7 paragraf nefret yazısı yazmam. İşte sen Doktor Who'yu böyle yaptığın için senden nefret ediyorum. Sen şöyle iğrenç bir insansın. Sen böyle bir insansın. Sen sen duygusuz, pislik, vizyonsuz bir adamsın falan yazmam. Yazmam abi. Adama şey derim. Bence vizyonsuz bir insan. Hiç sevmiyorum adamı. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşürüz.
7 paragraf abi, bir de futbol, hani futbol, anladın mı? Çünkü futbol ya, böyle bayağı literally futbol hakkında laf etti diye. Bir de e, eleştiriye en açık şeylerden biri bence futbol. Yani eleştiriye en açık olması gereken şeylerden biri futbol. Ve adam laf etti diye 7 paragraf yazı yazmak. Hani gerçekten affedersiniz ama ardımla gülerim, bana birisi gelip böyle bir şey yazarsa ardımla gülerim, ama nasıl gülerim var ya, bir görseniz. Var ya, yani dersiniz ki ya bu dünyanın en mutlu insanı olsa gerek falan dersiniz. O kadar gülerim ki o adama. Hani yani 7 paragrafla yazı yazma, acaba adam o yazıyı yazarken nasıl bir düşüncedeydi, düşünsenize böyle. Ulan sen Fenerbahçe'ye yazım ya, sen Fenerbahçe'ye laf ettin lan falan mı diyor, yoksa böyle ağlayarak mı acaba böyle laf ediyor, ne bileyim, yazı yazıyor. Çok komik abi, çok rezil bu durum ve yani çok şaşırtıcı lan. 7 paragraf yazı yazmış adam ve şeyi fark etmiyor. Şeyi fark etmemesi de ayrı bir dram. Atıyorum. Mesela bana birisi yazsa bunu, ya ben şeyde üzülürüm aynı zamanda. Ya bunu gülerek okuyacağım mı, fark edememiş ya falan diye çok üzülürüm. Ya bunu akledememiş, yetmemiş falan diye çok üzülürüm. Çünkü düşünsenize, biri size gelip 7 paragraf nefret yazısı yazıyor ve tek nedenine, ana fikrine sen Fenerbahçe'ye laf söyledin. Ay falan olursun, sonra gülersin böyle, anladın mı? Çünkü çok trajedik yani. Ha öyle, tamam, anladım. Ha böyle, tamam, sen de böyle bir kardeşimizmişsin. Gidebilirsin öyle. Burada yerin yok falan diye öyle yollayacaksın. Çok gülerim lan. Keşke birisi gelip bana 7 paragraf nefret yazısı yazsa. Ama sadece Fenerbahçe hakkında. Çünkü yapıcı 7 paragraflık eleştiri biraz ağır olabilir, anlıyor musunuz? Yani şey böyle, edebi olarak falan, böyle edebi olarakla başlayıp böyle, bence yaptığı şeyler etik değil, ahlaki olarak yaptıklarını yanlış buluyorum. Bazı lafların beni irite ediyor. Mesela şu falan diye adam 7 paragraf boyunca yazı yazsa moralini bozabilir. Gerçekten bozabilir. Yapıcı eleştiri çünkü insanı düşündürür ya. Ama Fenerbahçe hakkında bir şey dedin diye sana 7 paragraf yazı yazan birisi, yani böyle şey okurken böyle gerçekten komedi yani. Gerçekten, hatta şey yaparım böyle, ne bileyim. Twitter'ım olsa gider paylaşırım. Ben de paylaşırım böyle. Aa bakın, böyle bir eleştiri olmuş. Gülerek okudum ve çok dikkate alacağım. Bir daha yapmayacağım. Özür dilerim falan diye böyle paylaşırım. Bende biraz trollük var ama çok komik abi. Hani 7 paragraf. Bak hala aklım almaya. 7 paragraf abi. Maşallah ya. Millette ne fanatiklik var. Fanatiklik çok tehlikeli bir şey. Ben hiçbir şeyin fanatiği olunmamalı diye düşünüyorum. Dinin bile. Ki dinin fanatikliği de bence çok kötü. Çünkü şey oluyor yani, Türkiye'de Türkiye'de din düşmanlığının asıl sebebi bence din fanatikleridir. O kadar fanatikçe, o kadar kötü şeyler yaptılar ki dini savunmak için. Yani din düşmanları çıktı ve yani veya dine uzaklaşma çok arttı. Ve bunun nedeni çok belli. Çok çok belli. Hani bu şey değil kesinlikle, ne bileyim. Ben ateist oldum çünkü ne denir ona? İşte dur, toparlayayım. İşte çünkü gerçeği öğrendi falan değil. Hayır, gerçeği öğrenmiş olabilirsin. Evet, bence %10'u %20'si öyle o kafada çıktı. Ama bence Türkiye'de atıyorum ateist olan, ki ateist olmalarına laf etmiyorum kesinlikle. Kesinlikle etmiyorum. Olsunlar, umurumda pek değil. Gerçekten laf etmiyorum. Saygı da duyuyorum bir nebze. Hani şey, bence bu insanların dinden uzaklaşmaları, dinden çıkmalarının %80'i falan, insanların %80'i işte e, Türkiye'de dinin yanlış resmedilmesinden, dinin yanlış anlatılmasından dolayı dinden çıkıyorlar ya da dinden uzaklaşıyorlar. Çünkü o kadar yanlış. Bir dakika. Minecraft aşağı indi. Allah Allah. Ha, garip. Wow, hiçbir tuşa basmadı ve bir anda gitti. Yani o kadar yanlış resmediliyor ki, çünkü hani adamlar fanatiği olduğu için hani dini sadece öğreniyor, anlamıyor. Bak bu da çok kötü bir şey. Dini sadece öğreniyor ve Türkiye'deki hocaların, imamların %99'u, bakın 99'u, çok iddialı söylüyorum. Hatta 98'i diyelim. Dini biliyor. Anlamıyor. Sadece biliyor.
Bu yüzden hani yanlış din yorumları, yanlış din anlatımı, yanlış resmetmeler, bunlar bu yüzden çıkıyor zaten ve insanlar çelişki görmeye başlıyorlar bu düşünceler içinde ki görürler, çok da haklılar. Ben de görüyorum ama yani ben de görüyorum ama bunların ya, insanların bana pek ne denir ona, baskıladıkları şeylere uymamak konusunda iyi. Ben de görüyorum. Yani hadi lan oradan. Bence böyle değil. Sen anlamamışsın bunu deyip çekiyorum. Çekmeye de bilirdim. Çektim. Dedim işte o lafları. İşte bence bu yüzden mesela din hasar gördü. Fanatikler yüzünden. Ne bileyim. Sonra her şeyin fanatikliğine sorun var. iPhone fanatikleri var mesela. Neden abi? Ben bak ben tartışmayı çok severim ama bir insan bana gelip iPhone savunduğunda yoruluyorum artık. Çok yoruluyorum lan. Hani oluyorum böyle. Ha, sen iPhone mu savunacaksın? Neden? Çünkü neden diye söylüyorum. Yani ciddi anlamda iPhone tartışması yaptığında şöyle diyorum. Neden peki? Tamam. Tamam. Çünkü adam bana diyor. Neden iPhone diye soruyorum. Çünkü kamerası çok iyi falan diyor, tamam mı? Ama bak aynı kamera şu telefonlarda da var. Yok. Bu daha iyi falan diyor mesela. Kanıtıyla göstereyim. Yok, bu daha iyi diyor. Hadi buna eyvallah, tamam mı? Hadi buna eyvallah. Bu olabilir. Gerçekten iPhone kamerası biraz daha iyi. Onu kabul ediyorum. Ne bileyim hani adam başka mesela geliyor bana. Neden iPhone? Çünkü abi iPhone işte ne bileyim iPhone daha hızlı değil, daha iyi değil. Hani anladın mı? Daha çok şey yapabiliyorsun. Asla yani bir de yani evet eskiden iPhone kesinlikle çok daha iyiydi. Bir de Android'lerde bir hantallık vardı. Çok büyük hantallık vardı. Ve yani bu hantallık mesela giderildi artık bu Note 8'den sonra sanırım. Gitmeye başladı. Uçmaya başladı böyle hantallık. Daha esnek, daha hızlı telefonlar çıktı. Yani artık evet yani iPhone'la Android'lerin pek hızı arasında çok büyük bir uçurum yok. Bir iPhone'un artısı var. Fazla virüs sokamıyorsun falan. Yani bu fanatikler beni yoruyor açıkçası bir süre sonra. Hani ben bir fanatikle futbol muhabbeti yapmam. Din muhabbeti kesinlikle yapmam. Siyaset, bir de siyaset fanatikleri var değil mi? Ay ya, ay evet, bak bunu unuttuk arkadaşlar. Siyasi fanatikler. Ay oluyor. Ben siyasi fanatikler yüzünden siyasi tartışmaya girdiğimde tek amacım, yegane amacım insan gıcık etmek oluyor artık. Ve ben gıcık etme konusunda master yapmış bir insanım denebiliriz. Yani çok master yaptım artık. Master level gıcık etme, hani anladınız mı? Çünkü bir siyasi tartışmaya giriyorum sınıfta mesela. O tartışmayı ben körüklendiriyorum. Kesinlikle ben körük atıyorum o tartışmaya. Atıyorum. Yani özellikle birisinin damarına basıyorum. Basıyorum. Adam tam patlama sürecindeyken çıkıyorum tartışmadan. Ama hani o zaten o tartışma kızışıyor, tamam mı, o sırada. Kızışmış tartışmadan çıkıyorum. Ben girerken mesela 3 kişi ise ben çıktığımda 10 kişi oluyorlar ve hani böyle ben milliyetçiyim diye bağırışmalar falan duyabiliyorum bazen falan. Öyle şeyler, anladınız mı? Ben öyle gıcık ediyorum artık. Sadece gıcık ediyorum. Çünkü neden? Çünkü fanatik artık insanlar. Ben fanatik olmayan siyasi tartışma, yani içinde fanatik insan olmayan siyasi tartışmaya girmedim neredeyse hani. Ve yani bu o kadar canımı sıktı ki bir süre sonra gerçekten siyaset tartışmaya çalışmak. Hani dedim ki eyvallah, ben gidiyorum. Sen de hatta eyvallah, ben artık bu sohbette katlanamayacağım. Seni gıcık etmek için ben konuşayım o zaman falan diye kafasına sadece gıcık ediyorum. Ve hani böyle oluyorum böyle, yes falan diyorum. Ben hatta çok iyi hatırlıyorum. Koskoca bir sınıf grubu bu İstanbul Başbakan seçimlerinde tartışmaya girmişti. Ben girdim. Böyle atıyorum yavaş yavaş mesaj atılıyor. Ben girdim. Bir tartışma başlattım. Bir bağırışıyorlar mesaj yazarak. Ben gülmekten ağladım o gün. Ben o gün zevkten ağladım. Ağladım. Bakın ağladım. O kadar komikti ki.
bağırışıyorlar işte, yazışarak böyle bağırışıyorlar artık, böyle saniyede böyle bir iki mesaj geliyor, tık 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 diye, böyle herkes sinirlenmiş, böyle ben gülmekten ağlıyorum abi, ben hani şey oluyorum, cidden mi lan falan oluyorum böyle. O kadar komik ki, fanatik insanı gıcık etmek çok kolay işte. Bu çok büyük bir zaaf bence. Anladınız mı? Yani ben gidip insanları deli edip zevk alabiliyorum bu işten. Bu çok büyük bir zaftır bence, ama hani, ama doğruya doğru, ay hani, ay hani öyle şey oluyorsun. Seni küçük fanatik, seni gıcık ediyor mi falan diyorsun böyle. Ağlayarak falan kapıdan çıkıyor böyle, anladınız mı artık hani. Çünkü ben bir de şey pisliğinde bir adamım. Benim tabii ki de benim de bir şey desteklediğim bir görüş açısı var. Ben o adamı da gıcık ediyorum. Karşı görüş açısını da gıcık ediyorum. Gri adam zaten. O adam adamın dibidir zaten. O gridir. Her şeye eleştirisel bakar. Ki ben de sanırım gri bir adamım. Her şeye eleştirel bakar ve o gıcık olmaz o yüzden. Ben o iki tarafı da bir yere doğru yönlenmiş iki tarafı da gıcık ederek çıkıyorum o tartışmadan. Ve oh falan oluyorum böyle. Ha, siz şimdi ne yapıyorsunuz lan gerizekalılar falan diye böyle. Çok zevkli oluyor. Çok zevkli oluyor. Yani, ama şey sorunu da oluyor hani, gıcık etti ya, bir de aslında sorun değil de bazen hani gıcık ettiğin insanı, bilerek gıcık ettiğin insanın böyle iç yüzünü görüyorsun ve hani şey diyorsun, ha sen böyle bir insanmışsın falan diye, böyle yavaş yavaş adamı hayatından silmeye çalışıyorsun. Ama evet, yani bu konsept şimdi biraz, bu konsepti normalde boş yapacaktım ama biraz edebiyat yapmaya başladım. Neyse. Ama hoş bir şey, hoş bir şey. Herkese de öneririm fanatik gıcık etmeyi. Ve lütfen, lütfen, lütfen bir kere Fenerbahçelilerden linç yiyin. Bir kere. Bir tane Fenerbahçeliden linç yiyin en azından. Yani ne kadar zevkli olacağını bence tadacaksınız. Yani inşallah tadarsınız. Ben hala yiyemedim. Bu videoyu şey diye çekiyorum. Allah'ım inşallah birisi gelip de aşağıya yazar, ki yazamaz çünkü ben çok fazla laf ettim. Çok fazla laf ettim. Yine de 100 bulup yazıyorsa helal olsun derim. Altına hiç cevap vermem, tamam mı? Helal olsun derim. Hani içimden helal olsun çekerim gerçekten. İnşallah yazar. Birisi inşallah benim hakkımda, hani Fenerbahçeli birisi, inşallah sen Fenerbahçe'ye laf ettin, o yüzden senden senden nefret ediyorum falan diye yazar. İnşallah. Ben de güle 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 kahkahayla okurum. Ama sanmıyorum. Ama bakalım, hani inşallah şey olur da hani büyürüz de bir 10 böyle 2 3 4 yıl sonra falan inşallah büyürüz de ben de Fenerbahçelilere laf edip bin bir tane insanın beni linç etmesini kahkahayla izleyebilirim. İnşallah böyle bir şey olur. Çünkü bin tane insan gelmiş, düşünsenize, size laf ediyor ve umrunuzda bile değil. Zaten bu ayrıca bir drama, bir komedi. Bir de abi hepsi Fenerbahçeli ve hepsi tek bir olay, yani küçük minicik bir olay yüzünden senden nefret ediyor. Neyse arkadaşlar, evet bugünlük bu kadar sanırım. Evet bu kadar güzel, bu kadar güzel. Var mı başka bir şey? Evet, abone olun işte, bu zile basın. Zile basarsanız beni mutlu edersiniz. Abone olursanız beni yine mutlu edersiniz. Sonra başka ne yaparsanız beni mutlu edersiniz mesela. Ya da bizi diyelim. Yorum yazarak bizi mutlu edebilirsiniz. Ve yorumlarınıza cevap vermeye de özen gösteriyorum şu anda. Çünkü bir tane yorum falan geliyor böyle. Ve şey oluyor. Aa, yorum gelmiş. Ay biz de seni seviyoruz kardeşim falan diye böyle bir pohpohlama durumumuz var tabii ki de, ilk şey olduğumuz için. Neden ona? İlk kanalın ilk zamanları olduğu için. Aa bak, bir de bir şey diyeceğim. Ulan çok küçük bir dipnot yapacağım. Ulan kalp at diyen insanlara, kalp atanlar, hani böyle gidip YouTube yorumuna kalp at yazıyor ya ve gidip kalp atıyor ya adam. Lan niye kalp atıyorsun? O yorum boş bir yorum. Neden ona kalp atıyorsun ki? Çok saçma geliyor bana hani. Sinirleniyorum ona mesela. Kalp at demiş, kalp atmış. Sazan niye kalp atıyorsun adama? Yani kalp atmak bu kadar basit bir şey mi? Hele adam, yani diğer kalp at diyen adam, sen ne yapıyorsun abi? Kalp at dedi, kalp attı. Kalp at dedin, kalp attı. Bunun için mutlu mu olacaksın yani? Ne? Bu bir başarı değil abi. Siz güzel bir yorum yazın arkadaşlar. Kalp at derseniz kesinlikle kalp atmayacağım. Kesinlikle atmayacağım. Resul, bak beni izliyorsan şu anda ve atıyor, birisine bile atmışsan, sanmıyorum.
Birisine bile atmışsan Resul. Gel söyle bana, ben de sana biraz laf geçireyim. Sonra bir daha da atmayacağını anla. Çünkü Resul bak. Çok sinirlenirim kalp atlayanlara, atanlara. Bak. Çok sinirlenirim oğlum. Ben deliyim. Ben deliyim bak. Ben bilim adamı önlüğüyle dolaşıyorum evde. Ben deliyim. Ben deliyim bak. Benim bilim adamı önlüğümde ya içinde gizli cep diktim. Gizli ceplerini falan böyle ikide bir elliyorum. Ben deliyim oğlum. Evet arkadaşlar, son kısmında da gerçekten bir boş yaptık. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar ve garip bir şekilde haritada, Minecraft haritasında 2 gece oldu yaşadık ve ikinci gece çok hızlı geçti nedense. Bunu anlayamadım. Neyse, bugünlük bu kadardı. Bizi izlediğiniz için minnettarım. Gerçekten yorum yazmayı esirgemeyin. Lütfen abone olun. Kanala katılamıyorsunuz. Bize para vermek istiyorsanız bizzat ismimize ulaşabilirsiniz. Şu anda gerek yok. Hadi canım. Bu arada para hakkında geyik yapıyorum ha. Bunlar hani şey değil. Kesinlikle hani şey, gerçekten hani bize para verin falan diye bir zorlama yok. Anlamışsınızdır umarım. Anlamayanlar da lütfen aklınızı kullanın. Neyse, sanırım bu kadardı. Bu arada Bursa videosunda bahsettiğim Minecraft projesi hala devam ediyor. Büyük bir proje lan bu arada, harbiden bayağı şey büyüklüğünde. Global. Tabii ki de çok büyük bir yapı yapamıyorum. Benim mimarim iyi değildir. Güzel bir fikir var projede sadece. O güzel fikir tutarsa çok güzel olur. Çok güzel olur. Ve bir kitleyi çok mutlu ederim. Çok fazla mutlu ederim hem de. İnşallah tutar. Hadi bakalım artık. İyi günler arkadaşlar. Ne desek, bir de son çıkış olarak ne diyorum? Huzurla yatın. Evet, yatın. Huzurla yatın. Bay bay.